Un soir d'hiver, une paysanne jeunette en robe noire fait grincer la porte du buffet, en sort un petit cahier perché tout en haut, le cahier d'André. S'assied près de l'enfant qui s'est lavé les mains. Une composition dans la manière de Greuze, quelques départs de l'enfant avide, nouant son drame dans la grande cuisine familiale que la fumée boucane comme un jus d'atelier, et où, dans un souffle d'émoi qui défait les châles des femmes, André Dufourneau, fièrement campé contre une huche, le mollet saillant dans des bandes molletières ajustées et blanches comme un bas 18e, tend de tout son bras une paume ouverte vers la fenêtre, inondée de pas d'outre-mer. Un regard qui demeurait obstinément le même qu'il se posa sur des seibles parfaits, ou des blés où s'est roulé l'orage. Un regard pareil à la terre, innombrable, et toujours la même, indifférente. Alors dans la cuisine, on crie, une grande ombre gesticulante bondit aux poutres, puis rampe, des chaises heurtées croulent. Qui, en vain, tend l'oreille dans le sureau, seul, franchit les murs épais, le roulement d'orage, de tambours, la rumeur insensée de cailloux creux qu'on brasse qui fait sangloter les enfants et inquiète les chiens. La voix d'extravagance antique et désastreuse de la famille en son suprême état. Le père est debout, brandit quelque chose qu'il mordit et jette à terre. Un verre plein, un livre peut-être, et les gros poings assènent à la volée sur la table des vérités qu'on n'entend pas, les seules vérités, les vérités niaises, terrifiées et hagardes, qui parlent d'aïeux, de mort, vaine et de permanence du malheur. La droite du père se tend vers la porte. La chandelle fléchit. Le fils est debout. La porte s'ouvre comme une dalle tombe. La lumière frappe le sureau qui tremble, doucement, interminablement. Antoine, un instant s'encadre sur le seuil, sombre dans le contre-jour, et nul ne sait, sureau, ni père, ni mère, quels sont alors ses traits. Des rossignols là-haut élargissent la nuit, ébauchent les routes du monde, que ses chemins moussus sous ses pieds soient d'airain, de fer sur sa tête, ses cieux chantants. Il part